Halo guys, nama aku Julia. Bisa dipanggil ya. Salam kenal ya. Makasih ya udah sampai 112 subscribernya. Ya, seneng banget sumpah. Kirain gak bakal rame. Soalnya akunnya pernah hilang. Jadi ini buat akun baru hehe. Anjir, tenggorokannya ya agak seret, jadi suara Yaya kayak gini. Maaf ya. Oh ya, menurut kalian Yaya enakan pakai rambut putih gini atau rambut biru yang kemarin? Nanti tulis di komentar ya. Dan ada satu lagi yang pengen Yaya beritahu ke kalian. Maaf ya kalau suara Yaya agak mengganggu. Yaya bingung nih guys, soalnya Yaya itu pakai bahasa Jepang susah banget sumpah, mau ngapalinnya dulu. Tapi nggak apa-apa deh Yaya usahain ya. Kalau kalian suka bahasa Jepang, kalian tulis di kolom komentar aja ya mau bahasa apa. Ya udah, bye bye, see you, arigatou gozaimasu.